O, hinkhe, tangwi hinkhe chini bisas kwmai thangkha. Chwng thwngjakma, thwngjakma, aswk thwngjakha chwng uansukna pansi rwngliya. Phiyaba, tini chini bubagra, 184 jona je rajani bongsoni kok sawi chwng tini rajnoiti khlai laio, kwbangma party rok. Phiyaba tini o rajani bongsoni bwthwi tini thong thong tini chini mokol bwskango bwsajak, eba chwngno twi duna hwnwi kwbakjak, chwng belaini kwpal kaham. Buini rajani bongso rok le, buini state ni raja rok le America, London thangwi luxury life tongwi tongwi o. Phiyaba chini bubagra o luxury life no sayogwi bo tini sakno sacrifice khlaiwi bohogo mai kwrwi khlai samung sapung hopung khlai bo kami kami gurwi dophani kokno thansani kokno pirwi tini omo hai khe samung khlai tongo. Hwnkhe chwng belai kwpal kaham se kok sibole. Aboni bagwi jora tongsani chwng kha sirina nangnai. Jora tongsani jorao chwng romna nangnai. Tamo hwnkhe kogono tongo. Jora chwngno kunu din nasingya. Chwng jorano se riphrigwi ma thanglainai. Aboni bagwi ang obono sana muchungo, teibo chini borok gwnang chwngno kok kaham kaham kwcharwi kwlangnai. Chwng teibo kaham kaham swrwngwi bo thangnai. Swrwng lai khe, phwrwng lai khe chwng swrwng lainai, swrwng lai khe chwng rwng lainai. Rwng laima bisingtwi chwng jotto kha baksa phan baksa yak baksa lai chwng bwskango agolainai. Tangwi hinkhe bui sao, chini Tiprasa rok chapjakya, chapjakya hinwi baksa baksa borok khugo ang khnao. Phiyaba sabo sa chwng chapjakya, chwng chapjagwi ni tongo. Phiyaba chapjaknai je kathuma, obo chwng logio nango. Abo chwng tini bwskango manjak. Aboni bagwi ang bar bar sao, neta to joto neta no kaham. Jesa party ni neta phano wngthung, je Tiprasa wngkhai chwng jotono se borom ma rwlainai. Jesa party phano khlai thung, bo bo ani takhuk bwle, bo bo ani leader bwle. Kebo keboni khibiwi, kebo keboni sejawi, kebo kebo nasilwi chwng kunu dino kwplai wngwi maya. Tangwi hwnkhe kogono tongo, nwng bono bo hamya, bono bo hamya hinwi khibi rikha hwnkhe chwng sabole thansa wnglainai ba? Sabono le chwng twi duli himlainai ba? Aboni bagwi obono sao ang bar bar, neta to joto neta no kaham, phiyaba neta ni bising neta tongo, je neta jotono no twi dulwi kha baksa, yak baksa, phan baksa, yapri baksa khe twi mani hwnkhe khoroksa neta tongo chini hao. Obo wngkha chini bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Aboni bagwi.